Bonjour à tous. Voici le nouveau report d'alarme incendie de la marque Avis. La référence est RP adresse 4. Je vous montre à l'intérieur du tableau. Voilà, ça c'est la carte électronique. Là vous avez le buzzer. Là vous avez la carte d'afficheur. Voilà. Donc voilà comment les présenter. Là vous avez les bornes de raccordement. Donc là vous avez les bornes de communication avec V1 et V2. Voilà. Donc c'est BA. VA veut dire V1, VA, V2, VA, V1, BA, V2. Voilà. Là, vous avez les bornes pour une batterie 12 watts. C'est là. Là, vous avez une alimentation de 130 volts. Voilà. Maintenant, je vous montre comment il va fonctionner. Je vais faire un branchement du secteur. Des faux liaisons. Défaut de communication. DRE. Alors, un signal sonore. Hop, voilà. Donc là, vous avez alarme feu, je veux dire déclenchement d'alarme feu, détecteur de fumée ou déclencheur manuel. Voilà. Donc par contre, pour une défaut de liaison, ça veut dire qu'il n'est pas connecté au tableau du système détection incendie. Voilà. Vous avez dérangement général, défaut de liaison, défaut secteur, défaut batterie. Alors, défaut secteur, c'est-à-dire coupure courant de ce report, il peut avoir. Et défaut batterie, c'est-à-dire que les batteries débranchées, pour être en service, zone en essai, défaut système. Alors là c'est pour le tableau de système de détection incendie, il s'affichera. Voilà. Mais pour être en service, se fait manipuler par le tableau de système de détection incendie. Voilà. Là, vous avez essentialisation pour voir toutes les lampes. Voilà. Là, vous avez les flèches pour défiler à l'arme feu. Alors voilà, je vous montre. Aucune alarme feu. Par contre, il n'y a pas de menu. Voilà. Ça c'est au bouton arrêt signal sonore pour arrêter le bip. Alors regardez bien, je vous montre le coupure de courant de 130 volts. Je débranche.
des faux secteurs. Voilà. Bon, je rebranche. Là, c'est bon. Alors, je vous montre un débranchement de batterie. Et si j'enlève, les faux batteries. Hop, un sonore. Voilà. J'espère que la vidéo vous aura plu.